الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеца продолжение гьабулеб буго жакъа къаденахъе чӀарада бицараб жоялъул. Щайин абунани, дозда нижеца абун букӀана, хвечӀого хутӀанани, тӀасияб суналъ продолжение гьабилин абун. Гьанже тӀасияб суналде щвезегӀан тун пайда гьечӀо аб, щайин абунани, нилъеда лъаларо метер букӀинесеб хӀукму. Чангиясда рекӀеде ккела щибдай букӀин асул второй сериялда абун, гьелъ дие бокьана къасего бицун гъоб лъугӀизабизе, гурищха? Гьеб цебе бицун аралдасан ккола, жакъа гьаб заман буго питна гӀемераб заман. Единственный, гӀадамазе ручӀи диналдалъун буго. ГӀадамазе диналъул къиматги гьечӀо. Къимат жоялъул букӀула гьукъараб мах, биччараб маха сундулго къимат букӀулар. Гьеб буго инсанасул тӀабигӀатха. Инсанасе цо жоялъул къимат букӀизе кканани, доб къазе ккола. Аллагьас нилъее дин къагеги, къачӀого къимат лъалеллъун гьарегих. Гьеб буго жакъасеб къоялъ къварагӀараб жо. Гьел диналъул тушбабаз щиб гьабураб? Диналъул тушбабаз исламалъул лъабабго рукну хӀакъикъаталдаса сураталде бахъизабун. ГӀакъида, инсанас пикру гьаби, Аллагь жив вижараб куцалъул, Аллагь жиндие кьолел нигӀматазул, Аллагь жив хьихьун вугев куцалъулъ, Аллагь жиндида гьарун вугещинал лугбузулъ, кин гъол хӀалтӀулел, кин Аллагьас гъол цӀунун вугел, гьеб киналъулго пикруги гьабун, гӀакълу хӀалтӀизабулеб бакӀалдаса гъоз нилъ рачана, гӀакъида абун цӀарги лъун дагӀба-рагӀиялде, къецалде, гурищха? Гьелъ абула, Саудиялда жакъа массовый куцалъ атеизма ине бугин, инчӀого букӀинищ гъоб, дагӀбадулел эбел-эменги рукӀун лъимал щал лъугьинех. Гьелъ гъоб сверизабуна гӀакъида абулеб жо дагӀбадиялде, амма гӀакъида гъоб дагӀбади гуро бугеб. ГӀакъида буго инсанас гӀакълу хӀалтӀизаби, цинги Аллагьас жив вижун вугев куцалъул жинца хал гьабун жив вукӀине Аллагь лъаялде тӀувитӀулев. ШаригӀат абулеб жоги гъоз сверизабуна гӀадаталде. Ралел какалги жакъа нилъер гӀемерисезул гӀемер гӀедегӀун раялъ дол килисаялда дол цо гӀадамаз креститься гьарулел гӀадинан, цинги чанго секундалда жанив, гьанже секундалда жанив разе хутӀун, гурищха? Гьеб ккола нилъеца къуй щуябго балеб какил нилъее гьуинлъи гьечӀолъи, лаззат гьечӀолъи. ХӀакъикъаталда аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул умматалъе Аллагьас кьурал нигӀматазул исламалда хадуб бищун кӀудияб жо щиб жо кколеб? Гьеб ккола фаризаяб как. Нилъеда бихьула, исламалъул арканазул шагьадат битӀун хадуб как мухӀканаби гурищ бугеб? Рукну шартӀ тӀубазабун. Гьеб буго кӀудияб нигӀмат Аллагьас нилъее кьураб. Гьелъ гъоб как букӀа, хӀеж букӀа, хӀежги гӀадаталде сверизабун. Интернеталдасан бихьула жакъа къуялъ гӀадамазе хӀеж сунде сверун бугеб. Гьеб сверун буго гьадинго цо музейный экспонаталде сверун буго. Цояй къачӀа кӀатӀазеги къачӀа кӀатӀан русасул къвалги ккун ине йиго, жиндирго видеоги бахъулаго, гьаниб беразда гъоркь хъван валъ любовь абунха. Гьанже нуца халабе, хӀежалде йиги гӀадан гьеб гьабизейищ гъой дуевниги? Йигейиле? ГьечӀелъидал. Цо Хасавюрталда хӀалтӀулев вас вуго. Живго лъикӀав васха. Оцинги цо-цо живго щвараб бакӀ бахъун лъун гьал жал гьарулел рихьидал, неца гъосухъе хъваналейин, мун гьундиве хӀежалде валагьизавун вугин, фоторепортёрлъун гуревха хӀеж тӀубазе. Цинги гьелъ кӀванагӀан нилъеца гъоб гӀибадаталдасан букӀине кколеб лаззат бусичӀунани, гъолъ нилъее букӀине кколеб напс къунабиги, шайтӀан къунабиги, гьава къунабиги кьезе рес бугеби? Кьоларелъидал. Какилъ нилъеца рукну шартӀ тӀубачӀунани кьезе рес бугеби? ГьечӀо. Нуца халабе рукугӀалде арама, سبحان ربي العظيم وبحمده، سبحان ربي العظيم وبحمده، субхӀанаги цӀазе бу, гӀазимги цӀазе бу. Цинги нилъеца щив абули, авал нилъеца цӀалула субхӀаналлагь, азкаразулги хадуб субхӀаналлагь, субхӀаналлагь, субхӀаналлагь. Гьеб жо зикру гуро, гьеб жо чӀанда буго гьеб жо. Дуда. СубхӀаналлагь. СубхӀанаги цӀазе ккол, лагьги цӀазе ккол. ЦӀазе цӀачӀо, къазе къачӀого улев чиясул мисал буго, жваргъелаго гайкавиги болталги цо КамАЗги бачун, нужер гьанир русулъа гӀвассагӀуду улев чиясул мисал, гъуркье щулев вуго, я. Гъуркье щуларго жваргъи-маргъиял бусун ахила биххун уматуласул КамАЗ. Цинги гьелъго какицаги нилъее жо кьезе кканани, какилъги гӀибадаталъулъги гӀедегӀизе бевларо. Гьеб жакъа къуялъ нилъ шагьватазе, лаззатазе щеха руссун ругел. Бищун кӀудияб гьелде руссиялъе сабаб ккола Аллагьас Къуръаналда рехсараб жо: «فخلف من بعدهم خلف», анбиял-русулаз жодода хадуб халкъ танила, «أضاعوا الصلاة», как жодоца хвезабурал, рукну-шартӀ тӀубазабичӀого, «أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات», шагьватазда нахъаралха. Шагьват, лаззат, анаша букӀа, хъалиян букӀа, чорхол шагьват букӀа, гьаб букӀа, доб букӀа, жакъа гӀадамал хӀайванал гӀадин хьвадиялъе сабаб гьеб ккола. Къуй щуяб какда, берцинго какиги чурун, Аллагьасда цеве чи эхетулев вугони, жив Аллагьасул лагъ вукӀигилан, БетӀалла, дуца дун тӀувитӀейин гьарун, дун Аллагьасде вуссанайин гьарун, хадубехун дугӀа гьабун, дуца дун цӀуне, БетӀаллагьин абун, букӀине кколебха, нилъеца гьебги цӀунун гьабулеб бугунани, гьев чияс гьеб жоялъ асар гьабичӀого тели? Кидавцин толаро. Нилъеца гъодин гьабулеб бугищха, кидавцин гьабуларо. Жакъа къуялъ гӀадамаз гьабулеб гӀибадаталъухъ балагьараб махалъ, 110 проценталъ гурони гъоз гъов гьабуларо. Дун гӀемер сталкиваться гьабураб жо буго гьеб жогунха. ГӀемерха. ГӀемерха. Коммунистазул заман бугониги, доб заманиялъ херабаз какал ралан, гӀарамацӀ лъачӀониги, жакъа ругел гӀалимзабаздаги миллионуха лъикӀ. Миллионуха лъикӀ вал. Дир гьелда ишкал гьезего гьечӀо, заман бачарал чӀахӀизе гьеб лъазеги лъалах. Нилъ щеха гӀедегӀун вуго, щегурелъидал гъосул телефоналда жаниб, цинги ха цо жо батула, гъосухъе бачӀараб хехго балагьизе гӀенеккизе вуго, гурищха? Яги гъосул цо цуявгун, цинги ха кӀалъабацай батула, кӀалъачӀониги гӀолеб жоха. Яги гъосул гӀемераб бизнес батула. Цо нижер гьалмагъас как бухьуму алоилигам. Алоилигам. Кидаго телефона жану, кидаго телефона жану вукӀун, гъафуллъунха Аллагьу акбар абизе кколеб бакӀала алоилингамух. Гьеле ине руго нилъ, гъодинаб бухьараб какил асарги щиб букӀинеб? ХӀакъикъатал гьаб заман буго, машгиталги берцинал, мадрасабиги ругел, мутагӀилзабиги ругел, гьабулеб гӀибадаталъул чӀанкъ абула магӀаруласха, цо тату гьечӀеб, цо куц-мухъ гьечӀеб. Дудах. Гьединанищ как бадулеб? РахӀатал гӀодовеги виччан, рахӀатал тӀадеги вахъун, гурищха? Гьединан тӀубитӀизе кколеб жо Аллагьасе тӀубитӀулеб гӀибадат. Дица абуларо, хала гьабейин гъобинавха. Гьеб абуларо, ще, хала гьабиги какараб буго. Амма нилъеда лъала жиб-жиб жоялъе стандарт букӀулелъ. Машина бачулаго ГАИялъ чӀезабун буго средний скорость 100 километра час. Гурищха? Гьеб буго нижеца абулеб жо. Неца гӀемер абизеги абуна Махачкалада ругездаги, цо какал махражал тӀад чӀараздаги, ле, диналъул вацал, нужеца ункъо ракагӀат какил кагӀан заманиял жаниб базе бегьулеб, нилъер гьаниб цӀалулел сурабиги цӀалун, цо средний куцалъ гьеб жоялъе къадар чӀезабе. 7 минутищ, 8 минутищ, 9 минутищ гурого, минутги бащдала жаниб кӀиго ракагӀат балев гӀадат букӀули? Кидавцин букӀуларо, дихъ гьабсагӀат цо видео буго, цо мадрасаялъул мутагӀилзабаз минутги 21 секундала жаниб кӀиго ракагӀат балевги. Неца гъоб цӀалулеб буго гъозда хадуб. Дица гъоб гьадин цӀаланиги, дун гъозда хадуб гӀунтӀичӀо. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Гъозда хадур гӀунтӀичӀох. Гъоб жо бихьизе ккеларищ? Воспитатель абулев чи, мадрасалда вуго гъол воспитывать гьаризе вугев чи. Цинги дов вехь гӀадинасев чи гуро гъовги, биччан тун рехъенги цо мурул тӀовеги вахун кьижулев, яги цо иман гьечӀев напарникуса кагътазавизе лъугьулевха гурищха? Гъозул хал гьабизе ккеларищ гъозул? Исламалъул вакъфуги кванан, минутги 21 секундалъ жан кӀи-кӀи ракагӀаталги ран, гъодинал гъоз мажгитахъе рачӀун какалги ран, цинги щиб чӀаголъи жамагӀаталъул букӀинебха? БукӀизе рес бугебиле? ГьечӀеблъидалха. ГӀажаибго цо чӀанкъ диналъул гьечӀеб заман бачӀанабха. Валлагь, гьедун абулев, тӀарикъат гьабулезул тӀарикъатги дов коммунистал заманиялъ магӀна бугеб букӀана. Как балезул какги магӀна букӀана, гьаб дин биччараб маха, я гьабулеб тӀарикъаталъул гуро магӀна, я балеб какил гуро магӀна. Гьалъейищ Аллагьас нилъее гӀатӀилъи кьун букӀара? ГӀаксалда чи курс лечения гьабураб мах лъикӀлъизе кколеб мах ва билгӀакс ахулев чи вукӀулев? Я, вукӀуларелъидалха. Жиб-жиб бакӀалде щвараб махалъ абизе ккола, ягъари, цо мадрасалда цӀаличӀев чи витӀизавизе бейила, чанго сон мадрасалда барал чагӀи ритӀизаризе кколевищ? Дирго васасулгун ккан дир мадраса лъугӀарухъ. ТӀамула имамлъи гьабизе, бекеризавула, бекеризавула. Вагь, дица гӀажаиблъи гьабула, дугӀан гӀемер гаргадарав чи Дагъистанал гьечӀин. Гьаб дир кӀалалдаса гӀедегӀараб кӀал кинаб дебу Дагъистанал, гурищха? Ахиралда гьав нужер лъаратӀисавги нахъа чӀезавун дунги гьавги, кӀиявги тӀамуна иццагъо бакъани как базе рагӀун цӀалейилан, де къварагӀун бугин дуца цӀалулеб къагӀида лъазе яги дур батӀияб къираатищин бугеб. Аллагьу акбарилан бухьарабго, الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا, иццавун гьеб жо гури хос. الله أكبر كبيرا гьабун жиб-жиб цӀазе ккеларищин. Гьанже ваджагьту цӀалулеб махалъ, وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض. Я вас, дуца я цониги цӀачӀо, я цониги къачӀо, гурищха? Бухьана, биххизавуна, бухьана, биххизавуна, бухьана, биххизавуна, щуабил нуха цӀалан гӀодовго виччан нижее цинги-ха букьараб куцалъ, тӀухьдузда хъвараб куцалъги-ха. ГӀелму буго гӀамал гьабизе цӀалулеб жо. Жакъа гӀелму сверун буго, мун щив, аспирант? Мун щив, доктор? Кванаралъ кваназеги лъалеб батулар гъосда, гӀадамазан как базеги лъалеб батулар гъосда, лъие къварагӀун бугеб докторлъиги, лъие къварагӀун бугеб аспирантлъиги. ЛахӀдуялъуве цӀехолеви? Ва Мункар, гъура жанирги малаикзабаз, Мункар-Накирас. Дида къуддиса сирругьу СагӀид-афандияс абуна, Дамаск университеталъул дипломги босун, цинги автобусалда аскӀове щведал Дамаскалда махсараб гьанже Мункар-Накирас суал цӀехолали дуда, гурищха? Мункар-Накирас дуда цӀехоларо дур щиб диплом бугеб абун. Мункар-Накирас дуда цӀехоларо мун магӀарулавищ, лезгиявищ, лакавищ, гӀарабавищ, гьашимиявищ, къурайшиявищ цӀехоларо. Гъоз дуда цӀехола дур гӀамал, гуриле? Къиямасеб къоялъги нилъер гӀамал, гьеб буго нилъеда цӀехолеб жо. Щиб нилъеца гьабураб? Гьеб буго жакъа нилъеца хал гьабизе кколеб жо. ЦӀаруда хадурги ине ругони, цӀунцӀраби чакарала хадур гӀадинан, гурищха? ГӀарцуда хадурги ине ругонани, гьеб мехалъ доб динги бугонани, рекӀеде ккара-ккарма гьабизеги гьав магӀида барав вехьасул чохъа гӀадинан, цохӀо погода мекъсаб къуялъ тӀаде ретӀулеб. Гъоб диналъ нилъее жо кьезе бугевиле? Кидавцин гьечӀо, кидавцин гьечӀо. Нуеца хал гьабе, дун гьитӀинаб махалъ машгитал гьечӀеб заманиялъ нижер русулъ гӀадамал Буняскалде улан рузман базеха. Жакъа чан гьечӀеб русабалъ гӀадамал русулъги рукӀун рузманалде рачӀуларха. Нужее гьаниб батиларев, амма цо-цо чӀахӀиял русабалъ рух. Чан гьечӀелалха. ХӀайя гӀала салатилан абун как ахӀула. Неца сун цӀехана рузман къоялъ, цо русулъе ккедал вагӀза гьабизе, чан чиха вукӀарав рогьалил какда абун. Цинги ха, дова машгитал вугес абулев лъабго чигун вукӀичӀин абун. Лъабго чи гурониха. Лъабго чи гурониха. Ва лъабго чи гьечӀо гурони, Аллагьасул рукъ вукӀизе бегьилищ, вас? Гьеб мехалъ абула, дун хвезе вуго устарасе гӀоло. Ле, мун устарасе гӀоло хуларо, хӀайя гӀала салат, какде вачӀуларев чи устарасе гӀоло хулеви? Я. Дов хулевлъун гьавулев вукӀула хадав ще, дов устарас нахъасан цӀарги, хъулухъги, гӀарацги гьанже щулеб букӀун, нагалъун депутатлъиялъе дубани кандидатура лъун бугони, муридзабиги ругони, гъура голосалги щулеб букӀун, гьелъ ахӀ бачулев зурма букӀула гъовха. Амма устарас гъов хуларо, хӀайя гӀала салатин абун, аскӀов вугев машгидалде какде вачӀуларо чи устарас гӀоло хулуй, кидавцин хуларо, гьадинго гьесда лакь-лакь бицулев чи вугох. Лакь-лакьха. Цингиха. Нилъер артистал гуро къварагӀун ругел. Нилъер артисталха. Нижахъа цо хӀакимасда абун буго, гъосул хъулухъчияс, нилъеца цо гважи хьихьизе бугин, кай гьаризе ва рагъизе рукӀизелан. Гъос ам гъосул цӀарги ам, мне и так эти сучки надоели иламха. Тутаха. Мне и так эти сучки надоели ам. Нилъги рукӀизе бегьуларо лъикӀал чагӀазда сверухъ, гъол чагӀаз абухъе гурищха, дица гьанже гъов цӀар абиларо, адаб теккечӀого вукӀизеха. Гьеб куцалъ рукӀизе бегьлиле? Я. Бегьуларелъидалха. Гьелъ яхӀ къварагӀун буго жакъасеб къуялъ букӀизеха. Дагъистан буго 3 миллионгун гьечӀев чи, яни Москва гӀадин 30 миллионищ вугев, яги Казахстан гӀадинан, цоги хӀукумат гӀадинан, цинги чанго мили-миллионго, 3 миллион, щиб жо буго 3 миллион? Дудаха. Гьеб ккола лъабго чӀимих. Ва цеб 3 миллионалда жаниб нилъеда Аллагьас гьадин ресалги кьун ругеб махалъ, букьухъе тунги ругеб махалъ, гьеб 3 миллионалда жаниб цо средний куцалъаги, тӀабигӀатги, ахлакъалги лъикӀлъизе, хӀаракатги бахъун гьеб жо гьабизе кӀвезе ккеларищха? Гурищха? О, благонравие абулеб жоги гъо бицулеб жо гуро вугевха. Муфтияс гъо тӀехь благонравиялъул бахъараб мах бицизе лъугьана кинавго. Благонравие бицулеб жо гуро вугевха. Благонравие буго гьабулеб жо. БичӀчӀулеб бугищ? Я. Цо чияс садакъаялъул бицулеб буго, жинца гъурущ кьулеб гьечӀо. Бицулеб жо гуро гъов, гъов ман кьезе кколеб жо. БичӀчӀана гури. Благонравиялъул тӀехьги цӀалун цӀалулеб буго, машгид кӀодо гьабиялъул, каказе хьвадиялъул. Гъо бицулеб жо гуро, гьабизе кколеб жо бугоха. БичӀчӀана гури. Я. О, благонравие щвезе кканани, зикруги къварагӀула, фикруги къварагӀула. Фикруги гьабулев гьечӀунани, къуялъ сундул гургъел гьечӀо гъосе, кванай вега вахъун кинде гӀарац щвела. Сундул ургъел гьечӀо гъосиеха. Гурищха, гьелъ ругони гъосие ургъел гьечӀо. Кванай вега вахъун, кинда жинди гӀарац щвела абун, гъо чиясул цинги фикру лъикӀлъизе бугеби? ГьечӀо. Зикруги гъосул гьечӀо, кида чӀумал хъатине ккунаниги, Аллагь, Аллагьилан кӀал бугониги рекӀелъ гъурущ, гъурущ, гъурущ илан. Ва Хасавюрталда йикӀарайго цингиха цо диналъул яц. Гъолъ абун буго, ГӀуриса ГӀабдулхӀамида жинхъаб зикру абулеб маха гъафлат бачӀун кьижизавиланха. Гъос абун буго, гьадинан цо тӀаса гъоркье, дуца гъоб зикру бачулеб мехалъ тӀинкъ, тӀинкъилегам гӀабаси буртулев ан, гӀабасилев ан дов заманалъ 20 копекха, амма доб хирияб жуха доб. БичӀчӀанищ дуда, доб 20 копек кӀиазар гъурущ гьанжух. Махачкалахъе щвезе бавулев вукӀараб долъухъ. ТӀинкӀ, тӀинкӀилегам дов гӀабаси буртулев вукӀаран, мун кьизе йикӀандайилан мух. Я. ТӀинкӀ, тӀинкӀилегам муха. Гьелъ фикруги инсанасул хвараб махалъ, зикруги инсанасул хвараб махалъ, гъавгу кьурщезеги кьурщун, дов лъимер эбелалъ хъатине кколев киниги, шагьватазги лаззатазги кьурщезе кьурщлъун, шайтӀаца букьу-букьу хъавулев вуго чихъ. Букьу-букьу хъавулев вуго чихъ. Гьедин мусулманчи вукӀизе бевлуи? Бевларелъидал гьел цо дагьаб чӀаголъи букӀизе ккола, чӀаголъи букӀизе ккола. Гьединанго тасаввуфгиха. Тасаввуф абулеб жоги нилъеца гъоб сураталде сверизабизе рекъоларо. Вализавазул караматал бицана, шайихзавазул караматал бицана, цинги щибго чӀаголъи гьечӀо диналъул. Гурищха, я хӀалалалда гьоркьоб, я хӀарамалда гьоркьоб, цинги я аварагасде салат битӀи букӀа, я Аллагь рехсей вукӀаха, я Аллагьасул рокъов вачӀи вукӀа, щибго чӀаголъи гьечӀо гъосул цохӀо караматал рици гурунани. Гъов жо тасаввуф гурелъидал, тасаввуф вуго напс квегъи. Тасаввуф вуго радакье вахъи. Тасаввуф вуго напсалъе букьуларебщинаб жо чияс гьаби. Напсалъе букьулебщинаб жоги гъолъие кьун, дуниялалда хадув, баркамуда хадув гьей гӀадин хай жив векеризеги векерун, гъов чиясе тасаввуфалъ щиб кьелеб? Гьелъ ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулев ва Ал-Анвару Къудсиябулеб тӀехьалда жанив гъодинав муридасул мисал бугила, риццатал кварал, цинги гъванщидаги рухьун нахъехун жив цӀалев вуго шагьватал лаззатаз, тӀарикъаталъул устарас тӀеренаб квар надалдаги бан цевехунги цӀалев вугев. Гъов устарасул тӀеренаб кваралъ гъов цӀазе рес вугеви, чӀахӀи-чӀахӀил тросаз нахъехун цӀалеб маха вугевиле? ГьечӀевлъаха. Цинги, амма гьиммат муридасул букӀизе ккола. Нуца халабе Халиду Багъдади, къуддиса сирругьу, жив Гьиндалде, Индиялде арав вуго устар валагьун, лъагӀел бараб бугъос нухда дуве улаго, ще домаха Боингал рукӀичӀеллъидал, поездал рукӀичӀо, лъагӀел нух дубе, лъагӀел нух нахъ вуссун, кӀиго лъагӀел. Нухдаги цинги хӀинкъиха, разбойникал тӀаде кӀанцӀизе бевле, чӀвазе бевле, хъвезе бевлех. КӀиго, гьемаха гъов чи камиллъичӀого вукӀини? Я. Гьемаха гъов чи камиллъичӀого вукӀулар. Гьелъаб исламияб дин гьаб гьечӀо шведский столха. Шведский стол абулеб жо щиб жо кколел? Лъалеб буго шведский стол щиб жо? ТалихӀ лъикӀ ккун дуца, лъикӀ талихӀалъилан. Дида гъов лъана дун талихӀалъ цо рес гьалда ругел чагӀазда цадахъ цо гӀумраялъ ккун вукӀана, гьебмаха дов гостиницаялъ кармах бихьан дида гьеб тӀуцебе бугеб жуха, тӀуцебе шведский стол абулеб жуха. Шведский столха. Амма де дов шведский столалдаса чанго дица ва дида гвавун ГӀали-хӀажияв, цинги ха, дица ва дида гвавулан диени ха бакӀинанин, цо цинги киоскале инеги ун кьурараб шавармаги бусун, гьанал цигури добги кванан соки гьекъон гурищха? Дов шведский столха мун улев хеде букьараб жо бусулеб. Букьараб бусана, букьичӀеб бусичӀо. Гьелъ исламияб дин шведский стол кколаро. Букьана кӀаз къазе чӀужугӀадамалъе, букьичӀо махӀаби рахчизе. Гурищха, кӀаз къана, махӀаби рахчичӀо. Букьана гурде ретӀизе гьанибе щвараб, гьанже ясаз гъоб жо дата ккуна диралда релълъулев гъолха. Жаниш дудах. Цинги дада ккун тӀаде-тӀадевун, гъуркьанахун байбихьана тӀажал ретӀизех. Гурищха, дин гьечӀо по кайфу бусулеб жух. Дин буго Аллагьас нилъее бихьизабураб жо. Мисалалъе бусани, цо тухтарас дару хъван бугони унтарасе, дов тухтарас хъвараб бихьизабураб дару гьекъезе бегьилищ ас, аптекалеги ун по кайфу, ва зелёный тоже люблю, красный тоже люблю, жёлтый тоже люблю, или гамун довгищинаб жинда бецин михьабихьа, дару гьекъезе бегьулев дос? Бегьуларо. Аллагьас нилъее бихьизабураб нухдасан ине ккола. Гьеб Аллагьас Къуръаналда жанир рехсулев вугев жакъа бусурбабазде ккараб унти буго абха. Щиб жо гьеб бугеб? Гьеб буго Суратул Бакъараялъул 85 абилеб аяталда бугеб: «Афатуъминуна бибагӀдил китаб ва такфуруна бибагӀд». Нуж Къуръаналда цо часталда буржун, цо частал буржичӀогищ рукӀулел? «Фама жазау ман яфгӀалу залика минкум илла хизюн фил хӀаятид дунья». Гьеб гьабулев чиясе Аллагьасул жаза гьечӀила инжитлъи гурого. Гьеб жакъа бусурбабазда тӀадуги инжитлъи гьелъ бугеб жо буха. Миллиардалде рахарал бусурбаби рукӀизе кканани, гьадин хъатгӀангун гьечӀеб Англиялдасаги Америкалдасаги нахъе ккарал сундуго рахъалъ. Я, бегьили рукӀизе. Кидавцин бегьиларо. Евросоюзалда ракӀарун ругеб маха чанго хӀукумат мацӀал батӀиял рукӀигун цадахъ, динги цо, мацӀги цо бугел гӀарабал цо чанго анцӀ-анцӀалде рикьизе бегьилива? Щеха рикьарал, щегурелъидал нилъеца гъоб дин по кускам бусунха. Мисалалъе бусани, цо чияс полный куцалъ бусизе кколеб машина бусичӀого, бурдов русун тана цо нухалъ, цо нухалъ мотор бусун тана, цо нухалъ креслаби русун тана, гъоб машинаялъ гъов вачизе рес вугеви мурадале? ГьечӀеблъидалха. Гьелъ мурадалде гъов вачизе ккани, гъос гъоб тӀубараб куцалъ бусизе ккола. Гьелъ нилъеца гъоб по частям бусараб диналъ нилъ рачичӀо. Гьелъ абуна, гьеб халкъалъе хизи, инжитлъи бугила дуниялалъул рукъуб, ва явмал къиямати юраддуна ила ашаддил гӀазаб, къиямасеб къоялъ Аллагьасе руссизарула кутакаб гӀазабалдех. Машгиталги сураталде руссана, сураталде. ГьабсагӀат Махачкала бу миллионный городха. Гьаб Махачкалалда 100-лъа 1% бахъанани, 10000 чи вахъизе ккола какдех. 10000 чи вахъулев ва? кӀидаголцин вахъулар. 1 процентха. Нахъе вугин диналъул бицулаха. Яни что, нилъ цӀакъал, нилъ тӀукӀал, нилъ гӀансе чи гьечӀо, ле, бицуге. Гьеб бицула, чиясда математика лъалареб махалъ. Гурищха, статистикаги лъалареб мах. Сайфулла Къадияс хъвадулев къуддиса сирруяс Канзул МагӀарифалда жани аврадазул бищун лъикӀаб бугила жамагӀаталде чи хьвади. ЖамагӀаталде чи хьвади. ХӀадис бу сахӀихӀияб, аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, жинца къасд гьабунила, жиндир бакӀалда какда чиги тун, какде рачӀичӀел чагӀазул минаби рухӀизейищ иневин абун. Минаби рухӀизейин аварагас абурав чи Аллагьасде щулуй? Я, щулуйле, микьго чӀумал хъатине ккве гъосве махги щуларав вех. Бугулиги рогьалил какги, жамагӀаталде хьвадуларо чи аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гьебила нифакъалъул гӀаламатаса бугин абун. Накъру салат, гьадин кӀутӀ-кӀутӀун как бай. Аварагас абурав, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, нифакъалъул гӀаламатаса бугин абун. Цинги бищун кӀудияв цӀугьур, аварагас абурав, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, буцӀи бикъулев чи гуроха, щиб бикъулев чи? Как бикъулев чи. Бищун кӀудияв цӀугьурха ворзакон. Яни дудахъ нилъер авторитетха, дов ворзакон жер русулъа вугилавал, цо кӀудияв, цо шайих вахъар гӀадинах. Гури вугех. Гьеб буго понятие, ун буго диналъул рамкадаса бахъунха, бахъун. Гьелъ гъол машгиталги сураталде сверизабизе рекъолар. Гьанже киназго духовный центр, духовный центр, духовный центр. Гьаб духовный центр щибго кьоларо бан лъугӀараб махаги миллиардал хвезари гурунани, жакъа нилъеца русабалъ руго духовный централ гьарун хадуб гурго. Щай дица абулеб? Ва ЧӀикӀаб ГЭСалъул начальник вуго нижер цо гьалмагъ. Вас амуна гьаб магӀарухъе гӀазу бачӀунани, цӀад бачӀунани хӀурин жан лъим букӀуларин абун. Гьаниса беда ругел гӀадамал машгиталде хьвадичӀунани гъоб цӀезе рес бугеби? ГьечӀеблъидалха. Ва сверухъуго анлъучияс гъоб цӀуларо. Жаниш дуда. Гъоз гъов цӀуларо гъозго, гъов цӀезе кканани, гьаниса бетӀе местный бакӀазда чӀаголъи гьабичӀунани, аниб гӀазуги бачӀуни, диналъул цӀадги бачӀунани, гъов ЧӀикӀаб хӀур цӀулареб киниги, гъов духовный центрги цӀуларо. Гъов букӀизе цо къуялъ миллиардал тӀад хвезабураб машгит, хас гьел инагӀан газги бухӀизе бугеб анлъу чигуни жанивеги вачӀуларев вачӀаниги рузман къуялъха. Къиямасеб къуялъ нилъер Аллагьас лъикӀа хӀаласа нахъаса рахъги бухизе бугеб, гьаб гьабулищин нуж рукӀарал эбел-гӀудадайилан муха. ГьечӀил абизеха. Я. Гьеб буго. Гьелъ жакъа хӀадуризе ккола гъоб лъугӀилале, гьасорухъ тирихъ ругел машгитал чӀаго гьарунх. ХӀадуризе ккола хадуб гъов цӀулевлъун букӀизех. Гьадуб гъов ЧӀикӀаб хӀур цӀезе кканани гьаниса гьебеде гӀазу базе кколеб киниги. ГьечӀунани гъов нилъеца гъуба тӀад хвезабурабщинаб жо исраф ккелари? Ккезе бугебиле? Ккеларищха исраф? Гурищха? Цинги, гъолъул берцинлъиялъухъги балагьун кайфовать гьавейилан абун гьечӀо Аллагьас, жанивегун какал райилан абун гьечӀи? Я. Машгиталъухъ балагьун кири щоларо, КагӀбаялъухъ балагьун гурого, гъой жаниве унун какал рачӀан заманалъ. Жаниве ккола гъой жаниве. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб. Мадрасабиги щиб бугеб? Мадрасабиги диналъул тушбабаз хӀаракат бахъана гъобги сураталде сверизабизе. Кин? Мадраса лъугӀарав тӀалиб гьавун, машгиталда цевесан улев «ХӀайя гӀала салат» абун будун ахӀдулаго жанив вачӀуларевлъун. ГьабсагӀат Хасавюрталда чан мутагӀил гьечӀо. Бищун гӀемер какде рачӀуларев чи гьел руго. Какде вачӀулевщинав чи вуго гӀемерисев цо моцӀ мадрасалда бачӀев чих. Цо моцӀха. Ле, чан-чанго санабаз исламалъул вакъфу кванан 25 реалъ, ханпаша гӀади мадрасалда вукӀарав чиясда «ХӀайя гӀала салат» абурма какдене кӀвез ккеларищ? Ккелия ккелариле? Мисаллъун вукӀине ккеларищ? Ниж цо Махачкала данделъараб махалъ, цояс абулев вуго, гьанжейилаха нилъеца цо ролик бахъизе кколила, мадрасалде рачӀайин абун обращениеби гьарунха. Дун гъозда гьеб роликалъул ахир щиб кьураб лъалищ нужеда? Нужеца бахъун биччалин гъоб ролик, гьади-гьадина цӀакъаб чи руго ниж, цӀакъаб мадрасаги буго абун, дов мадрасалдаса къватӀив арав тӀалиб каникулаз рокъов арав, «ХӀайя гӀала салат» ахӀулаго машгитги гӀадаллъараб чвахъо гӀадин цевеса гьабеда улин, доб нужер гьабунщинаб роликги хвезабун. Гурищха? Я. Доб гьабунщинаб роликги хвезабун. Гъол гӀадамал нилъер роликалдасаги балагьула гъоб нилъеца къватӀир риччарал чагӀазухъ. Балагьиларищха? Гьел цебе абула, гьаб бусурбаби колониялде гъуркье ккезегӀан машгитги мадрасаги рекӀун баланил. Ще, гъо тӀалиб мадрасаялда цӀалулев вуго къуял щуяб какде хьвадун жив вукӀине ругьунавлъунха. Къуял щуяб какде. Гьединалъул тушбабаз щиб абураб? Гъоз гьабуна машгитги мадрасаги батӀа гьабуна, ще, гъов тӀалибасул машгиталдехун бухьенечӀого букӀиз. Гьелъ мадрасаялъул хӀалтӀи лъала машгиталъухъ балагьун, мединституталъул хӀалтӀи лъала сундухъ балагьун, больницаялде балагьун гурил вугеб. Больницаялде вачӀулев мединститут лъугӀарав тухтер, гъовцинги печень киб бугебил абураб маха цуяс ракӀ бихьизабулеб буго. Цуяс дидаго абун гьединан медучилищеялъ цӀалулев цуяв вугила, печень киб бугел мугъ жинда керен бихьизабунил лъаларого букӀун. Щиб гъос кьелеб больницаялде вачӀун кьезе рес бугебиле? Щибго кьезе рес гьечӀо. Гъодинанго мадрасабахъ адабияб куцалъ куцанани гъол тӀалибзаби машгитахъе рачӀараб махаги адабиял рукӀула, куцечӀунани гъол машгиталдасан, мадрасалдасан машгиталде рачӀарал рихьулел щетӀаби рукӀула гъол кӀихӀатӀилал гурищха? Политикаги гъоз хӀала гъуба, чӀахӀиязул адаб-хатирги гъозул букӀуларо, цинги рекӀеде ккараб махгуни каказеги гъол хьвадуларо. Цуяс нижеда абулев цевехун районе имамлъун вукӀарав васудавха. Цинги жакъаги цо росулъ имамлъун вугевха. Я, вацила, нух бахун доба рахъалда вугила цо имамасул машгит, нух бахун доба рахъалда вугев машгиталде хьвадулев гьечӀила какде рузман къоялъ вагӀзаялъ гурго. Гьеб яшав бегьилев гӀадамазул вукӀизе? Я. Бегьили, амма гаргадизе виччани, гьев СубхӀаналлагьил гӀазим. Гурищха? Гаргадизе виччани, зубгъугъадизабулевх. Зубгъугъадизабулевх. Гьел жал хӀазе бегьуларухъ. Дин махсараде ккорав чиясда талихӀ-баракат Аллагьас лъуларо, цо къоялъ биххун кинавги батула. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ гъол мадрасабиги кӀванагӀан, жал рукӀине ккола гьайбат бугелъун. Гьайбат гъозул букӀине кканани, гъол тӀалибзаби рукӀине ккола гъураса рахъул гӀалимзаби Аллагьасукьа хӀинкъарал. Къуръаналда щиб нахъван бугеб сурату ФатӀиралъул 28-абилеб аяталда: «Иннама яхшаллагьа мин гӀибадил гӀулама». Аллагьасукьа хӀинкъулего жиндир лагъзадеридасан гӀалимзаби. Аллагьасукьаго хӀинкъуларев гӀалимчи гӀалимчи вукӀулеви? Я. Кидавцин вукӀулар. КучӀухъабасда къалъизегӀан вукӀулев, къалъуаса хадув наркоманалгун вукӀулев вуго. Гьебмаха цинги гьуркьу-гьуркьу диниязда гьуркьуеги вачӀулев вуго. Вездеходха. Таждин МухӀаммадин вукӀана мунагьал чурад, дов киялда цӀаларав гӀалимчи, эменги берарав гӀалимчи вукӀара. Гъосда цо гьадин-гьадинал муридзабазул цӀехарма аниги дураги гъураги кирго рукӀула, гъозда цӀар щибин, МухӀаммад, абулел гъос, амма вездеходалилан. Гьелъ вездеходал динал жанир рукӀиз бегьуларо, хабичӀулев гури. Динал жаниб букӀиз ккола цунух, динал жаниб букӀиз ккола магӀадинан, къасе руиз гӀанусго батӀияб мазгьаб хисизеги бегьуларо, вугеб мазгьабалдаги лъан чӀезеги ккола, ккеларищха? Цинги, «Ва ла такъфу ма лайса лака бигьи гӀилм», Аллагьас Къуръаналда хъвавухъе дуе лъай гьечӀеб жоялда тӀад мун чӀугейин абухъ. Гьел диналда жаниб рес гьечӀо загьирги батӀинги кӀиябго цӀуничӀогих. Загьирги батӀингих. Валла, дун батӀинияв гуро, вац. БатӀин батӀинилан вукӀула гьал, лъугьулев чи гаргадизе. Гурищха? БатӀин батӀинилан. Цояв лъугьулев вуго, валла, дун батӀиниявухъе, загьириял гӀалимзаби нахъе гьаризе ккола. Наччор тел къварагӀун вугел. КӀиявго мекъи вуго. Диналда жаниб загьирги букӀизе ккола, батӀинги букӀизе ккола. ХӀасан устарас хъвалев, къуддиса сирругьу, Хуласатул адабалда, загьиралда как бан ният гьабичӀого гӀелищила, ният гьабун как бачӀого гӀелищила. Гурищха? ЦохӀо ният гьабун чӀур дун какги бачӀого. Дун батӀинияв вугинав, дун тӀарикъаталъ вугинав. Бевлви? ВачӀулев вуго загьирияв. Абулев вуго, тӀарикъат гьабулев жо, къварагӀулев жо цин гуро гьебха, Аллагьас нилъее тӀад гьавун как базе гӀодоваде, къулана щибго жаниса рахъалъул гъосие ургъел гьечӀо, ихлас букӀа, хушугӀ букӀа, хӀузур букӀа. Гурищха, сун ургъел гьечӀо гъосие, гъосул какицаги жо кьезе рес бугеби? ГьечӀеблъидалха гьелъ как буго загьиралъги батӀиналъги жиб гӀуцӀараб жоха, гӀуцӀараб жо. Загьиралда рукну-шартӀги тӀубазе кколеб, къавлияб рагӀул букӀа, фигӀлияб пишаялъул букӀа, батӀиналда хӀузурги цӀунизе кколеб чияс, къварагӀел гьечӀеб бакӀалде ракӀ биччачӀого, батӀиналда чи вукӀине кколев жо Аллагьасда цеве эхетарав, киниги жинца хиял дубяни биччазе течӀого Аллагьасукьа хӀинкъун, гьебмаха гъов чиясул как букӀула берцинаб как, гьебмаха гъов какилъ я гӀедегӀуларо, гьебмаха гъов я какилъ хъарсдуларо цо-цо гӀадинан, гьебмаха гъов какилъ вукӀуларо мегеж лъухьулев, кӀвекӀулев. Гурищха, нусго батӀияб движение гьабулев, гьебмаха гъов вукӀула чӀвараб магӀ гӀадинах, чӀвараб магӀ гӀадин вукӀула гъох. Гьелъ абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, какил движение гьарулев цояв вихьидал, гъосул ракӀ Аллагьасукьа хӀинкъун букӀарани, лугбалги хӀинкъиланилан. Гурищха? Лугбалги хӀинкъиланилан. Гьелъ исламияб дин нилъеца бусизе ккола загьирги батӀинги кӀиябго рекъунха. Мисалалъе бусани какха, гьелъие мисал. Загьиралда ретӀел бацӀцӀад абун, «Ва сиябака фатӀагьир». Жакъа щив вугевха, щивго гьеб рацӀцӀа-къалъи гӀадамазул букӀуларо какиде рачӀулема. Абу ХӀанифа имамасул хасаб ретӀел букӀанилан буго, багьа тӀадегӀанаб хирияб какиде ретӀулеб. Нуца халабе букӀарав чиясда абунани, мун метерисала хӀукуматалъул бетӀергун дандчӀвазе вугинха Дагъистаналъул абиларо Москвалдаса гӀебед, дуваса гӀебедейин абунани, гьесул ретӀелги батӀаяб фирмаялъул букӀула, духиги батӀаяб фирмаялъул букӀула. Гурищха? Букьу-букьу гъове улуй? Я, уларо. Хьиталги рукӀула цӀвак-цӀвак гьарал, гурде тӀажуги букӀула, цинги иту бахъараб, гьемах алугъ улагъогъуве. Цо дир гьалмагъ вуго гъо цо хӀакимасда цадахъ парламенталда гъуве, гъосда цадахъ улев вукӀарав гъосул шофёр вукӀун, гъос жинцаго бицулев дие, жинцали гъо парламентал жанив как балимаха тӀажу тӀаса бахъуланила, тӀасияб тӀажуха иту хвечӀого букӀизе бичӀчӀулев гуви. Я, иту хвечӀого букӀизе, хо жинца гъос бицулев жиндиев, иту хвечӀого букӀизе. Заманаялъ гъов цинги цо кӀудияв хӀакимги гуроха гъос абулев гъов ваччулев чи, гъовха цинги ха ас ваччулев чи цо кӀудияв хӀаким гурох. ХӀакимзабазулги хӀакимасда цеве циган гӀадин чӀулев вуго, Гурищха, тӀасияб тӀажуги бахъун гъуркьан пижамаялда жакъа вукӀине лъаларе, вукӀинале лъаларо хӀакимасе тӀажу бегӀер гьабулеб итуги бахъун. Гьеб жо я иманалдасанищ кколеб, я гӀакълуялдасанищ кколеб, я лъаялдасанищ кколеб. Гьелъ хвечӀого хутӀани, гӀемер-гӀемер жо бихьизабун нилъеда. Аллагьас бихьулел лъикӀаб бихьаги. Гьеб нилъеца гьаниб тӀаде кӀвар кьезе кколеб жоха, тӀаде кӀвар кьезе кколеб жо. Имам Малик нуца халабе, имам Маликица хӀадис бицулаго, жив вачӀуланила какиги чурун, берцинаб ретӀелги ретӀун, берцинаб махӀги абун, гьебмаха гъас Къала саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам абулаанила гьаракь бурхичӀого авараг цеве вугев киниг. Гьаракь бурхизеги толароанил. Щай Къуръаналда жаниб букӀун аварагасда аскӀоб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда аскӀоб, нуеца гьаркьал рухуге. Нилъер цо-цо хӀайизаби щив вугел? Цо цӀакъго цӀакъ фанатичныйха. Жанищ дуда? Цо рекӀел ккара-ккара гьабулев цо-цо муридги вуго нилъерха. Дуе равзалда цевегун ахӀдез лъула, субхӀу бадайилан, дуе цевегун ахӀделин хъун бугебила? Я. Уха. Жиб-жиб жуялъул бакӀ букӀулаха, бакӀ букӀула. Гьелъ гъов гӀелму цӀаларал чагӀаз гъов чиясда мун унтаравгойищилан цӀехоларо. Гъоз диагноз хъвала гъосие, гъосул гӀамалалъухъ балагьун, гъоб психический больницаялда ругел тухтерзабаз гъов чиясул бицулеб хабаралъухъги, гъосухъги балагьун лъула гъосие диагноз. Гурищ, гъосда цӀехоларо мун гӀантав вугойищилан. Гъос кидагоцин абуларо щибилан абун, жив гӀантав вугин абун. Цо Марадона абулев цо футболистул, досул дида цо хъван бихьана. Дос абулев вуго, жив психический больницаялда вугеб мехалъ, цояв вугоанила жив цинги ха Наполеон вугин абун. Цояв вугоанила жив цоги чи вугин абунха. Жинца жив Марадона вугин абураб мехалъ цонигияс жив ритӀухъав гьечӀила. Я, цонигияс ритӀухъав гьечӀила. Гьелъ хӀакъикъаталда цинги дов цӀодорав чияс, дов чиясул яшав халабун гӀелму цӀаларав чи вугони, сразу кьола дос къимат досие, дов лъай бугевищ, дин бичӀчӀаравищ, бичӀчӀичӀевищ дов, яги цо хӀалевищ, яги рекӀеде ккара-ккара жо гьабулевищ дов вуго. Гури вугевха, гъо лъай бугев чи батӀаял чи рукӀула гъох, лъай бугев чи. Гьес СагӀид-афандиясул рагӀаби, къуддиса сирругьу, къватӀахъ гаргадулел ораторазухъ имтихӀан босани щиб деб батилайилан. Гаргадизе лъай гӀелму гуро бугеб. Жакъа гьеб гаргадизеги лъаларо, процентал тӀуразарунха рукӀиз кколеб куцалъ. Гьебги лъаларо. Цинги ха, гьелъ гьеб рахъалъан цӀодорго рукӀине ккола, адабги букӀине ккола. Ал-Имаму Малик, гьев ккола имаму дарил гьижра, имаму дарил гьижра. Гьебила хӀадис жинца бицулароанила, каки чурун, берцина махӀги гьабун, гьеб куцалъ гурунани. Гьеб куцалъ гурунани. Мадинаялда жаниб чудеги вахичӀев вуго асхӀабзабазги, разияллагьу гӀангьум ажмагӀин, аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасги, хӀатӀаз мехьараб ракь жив рекӀараб чул щинкӀица мехьиларин абунха. Гьеб жо адаб ккелари? Я. Нилъ дур араб мехалъ рукӀула иссу рукъур гӀадинан. Цо дун гьитӀинаб мехалъ нижер зарницайилин жо букӀула. Дуда зарницайилин жо лъалев дуда? Лъаларо дуда. Годоржан чаванил дур? 76-й. 76-й дуда лъаларо, гьамунго хӀукумат биххун хадув гьавур эбелалъ. Жаниш дуда. Дуда гъоб лъаларо. Зарницайилан букӀулан, дун ушкулав дугема, «Заря» салютилан нусго батӀияб цӀарги лъун, кӀиго командаги гьабун, цӀулал тунчулги руссун, цӀулал гранатабиги руссун, цо авлахъ хъали рахъула. Жаниш дуда цо мероприятие баризе ушкульникалха. Нилъеца гъоб хӀеж сверизабизе рекъоларо, дов коммунистал заманалъ букӀараб зарницайилаха. Зарницайила хӀеж буго нилъеца букӀинеб куцалъ хӀалтӀизабунани, жиндасан инсанасе духовный къуват щулеб жуха. Духовный къуват щулеб жо. Амма хӀежалде арма албайк гурин лъалеб гьечӀо гъосда, гурищха, бежарагӀан кӀугурин лъалеб гьечӀо гъосда, бен Давуд гуруни лъалеб гьечӀо гъосда, цинги сагӀаталде гӀади харизе гӀишкъу буго асул маймалак гӀадинан, кьун гӀемераб гӀарацги гъо къватӀив вуго мискинчиясе кьолареб гьеб мехалъ. Гъос духовный рухӀияб къуват бусизе рес бугеби? Я. Аллагьас нужееги тавфикъ кьеги, цинги нижееги, нужееги бицаралда гӀамал гьабизеха. Жакъа къуялъ цинги къуддиса сирругьу СагӀид-афандияс абулан, малъи чи камун гьечӀила, малъараб бусизе чи ругеласа нахъейилан. Чи ругеласа нахъеха. Аллагьас тавфикъ кьегиха нилъее малъараб буси. Гьелъ гӀолохъаби какде хьвадизе ккола. Цинги жакъа нуца чӀаго гьабичӀони гьаб, херав кӀиго чиги жанив вачӀун, гъов кӀиявго херав чи хварама гьаб къазе ккола, ункъо магӀ муцӀиде кьабун. Гьедин гьабиз тезе белищха? Бегьуларелъидалха. Нуж кӀиз ккола тӀоцебесеб кьерда гӀолохъабиха. Бищунго берцина жо букӀула гӀолохъаби ругеб маха, машги цӀун, мадрасаби цӀунха. Цинги Аллагьас тавфикъ кьеги, цинги нилъее лъикӀабщина жо гьабизе квешабщиналдаса Аллагьас нилъ рикӀкӀадги гьабеги, дун гьаниве ккеялъе сабаб нужер гӀадав МухӀаммад ккаравгоха. Чанго сон букӀан гьесул, дун гьаниве вачӀайин гьасда цадахъ вугев мутагӀалимасда абулев, цебе доб коронавирусги багъарун гъомахъаги жо ккечӀо, жакъа хъван букӀун муха нужехъе вачӀизеха. Жакъа хъван муха. Цинги Аллагьас хӀукму-къадар жакъа букӀун муха. Нилъе бокьухъе жо букӀулароха, Аллагьасе бокьухъе гуруго. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.